Aivar Lillevere, teie jaoks selline kindlasti väga tähtis võit täna, kuigi tabelis ülemineku mängud on tulemus, aga ülemineku mängudele kindlasti võidu pealt ja sellise mängu pealt parem minna. No jah, tore lõpetada nagu võiduga küll, aga no, mänguga ei saa kuidagi rahul jääda, mitte kuidagi ja siin no, kolm punkti, okei. Okay. Aga siin juhkam korjas endale mõtetu kollase kaardi on ülemineku mängudele väljas kohe, nii et no, ei tee nagu rõõmsaks. Seda küll, aga näitasite täna, et kaitses suutsite hoida Nõmm vähemalt, kui võtta väravahi plaanis, siis oma ülesannete kõrgusel suutis selja taga nulli hoida selliste päris heade tõrjetega, kus Sillamäel oleks olnud võimalus seda kohtumist juhtima minna, nii et seal poolt kindlasti vaadates võib nagu natuke rõõsamaks teha küll. No jah, loomulikult, no oleme ausatnud, üle tükki ajal oli Post jälle kaitses tagasi ja see annab ka palju juurde, aga kui me võtame seda, kuidas me ründame ja üks-üheks lähme ja me midagi ära ei suuda teha, siis no, ütleme samasugused võimalused meil ka, et noh, jah, peaks rõõmus olema, aga natuke on nukker ka. Jah, et selliseid kiirrünnaku võimalus oli teil tõesti täna väga palju, aga natuke lohakalt jäädakse selle sööduga vist liiga kauaks ootama või üritatakse ise liiga kaugele sellega purjetada. Aga samas Erol näitas seda, et kogu aeg on ta seal kaitseliini taga valmis ning ootab oma võimalust, kuigi suluseise korjas ta täna siin päris palju. No jah, ütleme seda ka, et täna selle mängule vajutas Pitseri ka see väljak. Et väljak on tegelikult väga libe ja kõva ja no, oli näha, et kumbki võistkond selle nagu noh, seal tekis probleemid selle palliga mängus ja palliga söötmises. Aga nüüd ülemineku mängud tulevad kõik mehed peale siis juhkami, peaksid olema rivis ja terved, et suudavad ülemineku mängudel meeskonda aidata. No oleme nüüd ausad, sinna on nüüd natuke veel aega, et eks me peame oma read üle vaatama, kindlasti, et me vaatame read üle ja paneme maksimumi välja, sellepärast, et vastast ei saa mitte minna, ma ei tea nüüd, kes tuleb Kalev või Maardu, aga me ei tohi mitte mingil juhul neid alainnata, et me peame annuma täiega minema, siis võib ka positiivne tulemus tulla. Ja, et seal peaks olema kaks mängut, üks kodus, üks võõrsil, ja. Kui ma õieti mäletan, et seal on ka, kui üks mäng natukenegi käest näpistab, et siis annab nagu teiseks mänguks väiksid korrektuure ka teha. Et... Ei, mitte midagi ei tohi ära anda, tuleb juba esimese mänguga asi paika panna. Ja, et ikkagi Premium liigas siis tahate järgmise aastale jätkata, nagu ma aru saan, ja kindel soov on ülemineku mängudelt järgmiseks aastaks koht Premium liigas tagada. Kindlasti, sellepärast, et suutsime mängida küll see aasta, tulid omad mõõnad sisse, aga noh, eks midagi teha pole, amatöörvõistkond juhtub niisugused asju. Ja, et võibolla siin üleüldse kõikidest võistkonnadest olite teie just esimene võistkond, kes siis suutis sellel aastal tiitli võitnud Floorat üleüldsegi ehmatada, et sealt need Floora hädad hakkasid teie mängus pihta. No jah, nii see poeg läks. Aga okei, palju edu ja... Aitäh teile! Et teil siis ülemineku mängud hästi sujuksid. Jah, kõik head!